Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marokkoluk oyunculardan futbol ayançasında tağırağı görүүчүлөрдүн bir görünüşü dünya yüzünde taң kaldırdı. Bunday aytkanda büt barına taradı. Al kaysil uğumuzda. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Mına ошол учурда Франция менен ойногон болчу. Франциялыктардын президенти Макрон дагы дал мына ошол жерге келген. А Макронго эмне үчүн кыйкырды? Билесиздерби? Убагында Макрон ушул мусулмандарга карата, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга карата жалган дооматтарды каралоо, мындайча айтканда карикатура кылган көрүнүшүн байкаган элек. Dünya yüzü boyunca musulmanlar Macron'a karşı bunday aksiya uyuşturganmız. Bilesizler bu şu. Eğer de musulmanga karşı çıkam deseng, maga karşı çıkam deseng, maga karşı çık. Men jönümde jaman söz söyle. Bирок Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem jönünde hiç kaçan jaman söz söylebe. Kur'an jönünde jaman söz söylebe. Allah Taala jönünde hiç kaçan jaman sözdü oğuzuna da kaldı.